हरि ओम गीताभ्यासे 2-23 नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि प्लस 2-24 अच्छेद्यो यमदायो प्लस 2-25 अव्यक्तो यमचिन्त्यो। इट विल बी गुड टू बिगिन एवरी सेशन ऑफ गीताभ्यास विथ रेसिटेशन ऑफ गीताध्यानम एंड ये नमन वाक्यम। ओम पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराण मुनिना मध्ये महाभारतं अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीं अष्टादशाध्यायिनीं अम्ब त्वामनुसंदधामि भगवत गीते भवद्वेषिणीं। ओम श्री परमात्मने नमः। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। पदच्छेदाः न एनं छिन्दन्ति शस्त्राणि न चैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्ति आपः न शोषयति मारुतः। नौ क्लॉज वाइज एनालिसिस। शस्त्राणि एनं न छिन्दन्ति। शस्त्राणि इति सब्जेक्ट वर्ड कर्तृपदम्। प्रयोगः कर्तरी एक्टिव वॉइस। प्रकारः प्रधानम् मेन क्लॉज। पावकः एनं न दहति एक्टिव वॉइस प्रधानम्। च आपः एनं न क्लेदयन्ति कर्तरी एक्टिव वॉइस प्रधानम्। मारुतः एनं न शोषयति कर्तरी प्रधानम्। बिकॉज ऑफ च ऑल दी क्लॉजेस गेट कंबाइंड टुगेदर एंड विथ फोर मेन क्लॉजेस इट बिकम्स अ कंपाउंड सेंटेंस। नाउ सुबंता एनम एतत् प्रातिपदिकम् सर्वनाम धिस् पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम् शस्त्राणि शस्त्र नाम वेपन नपुसकलिंगम प्रथमा बहुवचनम् पावकः पावक नाम फायर पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम् आपः अप दैट इज प्रातिपदिकम् पकारात् एंडिंग इन प जाति ही नाम अर्थ वाटर्स स्त्रीलिंगम प्रथमा बहुवचनम् मारुतः मारुत प्रातिपदिकम् नाम नाउन विंड पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम् नौ तिगंता छिन्दन्ति धातुः छिद् सप्तमगणीयः उभयपदी अत्र परस्मैपदी अर्थः टू पियर्स टू टेयर प्रयोगः कर्तरि लकारः लट् प्रथमपुरुषः बहुवचनम् दहति दह प्रथमगणीयः परस्मैपदी टू बर्न कर्तरि प्रयोगः लट् लकारः प्रथमपुरुषः एकवचनम् क्लेदयन्ति क्लिद् चतुर्थगणीयः परस्मैपदी अत्र निच कॉजेटिव प्रयोजक एंड हेंस द फॉर्म इज क्लेदयन्ति सिमिलर टू दोज ऑफ अ धातु ऑफ दशमगण क्लेदयन्ति क्लिद् टू ड्रेंच कर्तरी लट् लकारः प्रथमपुरुषः बहुवचनम् शोषयति शुष् इति धातु चतुर्थगणीयः परस्मैपदी अगेन अत्र निच एंड हेंस टू ड्राई कर्तरी लट् लकारः प्रथमपुरुषः एकवचनम् अन्वयार्थः शस्त्राणि वेपन्स एनं न छिन्दन्ति डू नॉट कट थ्रू हिम पावकः फायर एनं न दहति कैन नॉट बर्न हिम आपः वाटर्स च आल्सो एनं न क्लेदयन्ति कैन नॉट ड्रेंच हिम मारुतः विंड आल्सो एनं न शोषयति कैन नॉट ड्राई हिम देन नेक्स्ट 2-24 अच्छेद्यो यमदायो यमक्लेद्यो शोष्येव च
नित्यसर्वगतस्थाणुरचलोऽयं सनातनः पदच्छेदः अच्छेद्यः अयम् अदायिहः अयम् अक्लेद्यः अशोष्यः एव च नित्यः सर्वगतः स्थाणुः अचलः अयं सनातनः एंड देन अव्यक्तो यमविचिन्त्यो यमविकार्यो यमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुम् अर्हसि 2-25 पदच्छेदाः अव्यक्तः अयम् अचिन्त्यः अयम् अविकार्यः अयम् उच्यते तस्मात् एवं विदित्वा एनं न शोचितुम् अनुशोचितुम् अर्हसि इन् 2-24 एंड 2-25 टुगेदर् देर् आर् 4 क्रियापदीयाः उच्यते विदित्वा अनुशोचितुम् एंड न अर्हसि बाय दैट 4 वाक्यांशाः आर् फर्स्ट अच्छेद्यः अयम् अदायिहः अयम् अक्लेद्यः अशोष्यः एव च नित्यः सर्वगतः स्थाणुः अचलः अयं सनातनः अव्यक्तः अयम् अचिन्त्यः अयम् अविकार्यः अयम् उच्यते एक्सेप्ट् फार् एव एण्ड् च टु अव्यये एव एण्ड् च टु अव्यये एण्ड् दि वर्ब् उच्यते All the rest 18 words have pullingam prathama ekvachanam. Which ones? Achedyaha, ayam, adayaha, ayam, akledyaha, ashoshyaha, nityaha, sarvagataha, sthanuhu, achalaha, ayam, sanatanaha, avyaktaha, ayam, achintyaha, ayam, avikaryaha, ayam. Also, in 2-24, achedyaha, ayam, adayaha, ayam, akledyaha, अशोष्यः नित्यः सर्वगतः स्थाणुः अचलः अयं सनातनः आल् आर् प्रथमा एकवचनं पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनम् अयम् ओकर् 6 टैम्स् ऐ शोन् बाय् एज़् मेनि पेरेन्थेसिस् देर् आर् एट् लीस्ट् एज़् मेनि ग्रुप्स् आफ् कर्तृपदीयाः द वर्ब् उच्यते केन् बि असोसियेटेड् वित् ईच् आफ् दीस् फ्रेजेस् इण्डिपेण्डेण्ट्लि आल्सो But because it's a dialogue, considering its colloquial style, we can consider them together as making a single vakyamsha. Anvayartha of this vakyamsha, Uchyate, he is said to be Achedyaha, what cannot be torn, Adayaha, cannot be burnt, Akledyaha, cannot be drenched, Ashoshaha, cannot be dried, नित्यः इटर्नल् सर्वगतः आल् पर्वेडिङ्ग् ओम्निप्रेसेण्ट् स्थाणुः स्टेड्फास्ट् अचलः अन्वेवरिङ्ग् सनातनः एन्शियण्ट् एण्ड् टैम्लेस् अव्यक्तः फार्म्लेस् अचिन्त्यः अन्थिङ्केबल् अविकार्यः केनाट् बि डिस्टार्टेड् तस्मात् देर्फोर् एनम् एवं विदित्वा On so knowing him, anushochitum, lamenting, na arhasi, does not befit you. Note, uchyate and arhasi are tingantav. Viditva and anushochitum are krudantav. As below, tingantaha uchyate, vach, dvitiyaganiyaha parasmaipadi, karmani prayoga, latlakaraha prathamapurushaha ekvachan. अर्हसि अर्ह धातुः प्रथमगणीयः परस्मैपदी कर्तरि लट् लकारः मध्यमपुरुषः एकवचनं न कृदन्तौ विदित्वा विद् इति धातुः प्रथमगणीयः परस्मैपदी कृत् प्रत्ययः क्त्वा सो विद् प्लस् क्त्वा विदित्वा जातिः अव्ययम् आन् नोयिङ्ग् अनुशोचितुम् अनुप्लश्युच् प्रथमगणीयः परस्मैपदी कृत् प्रत्ययः तुमुन् अनु प्लस् शुच् प्लस् तुमुन् अनुशोचितुम् अव्ययं लेमेण्टिङ्ग् एक्चुलि अच्छेद्यः अदायिहः अक्लेद्यः अशोच्यः अचलः
also avyaktaha, achintyaha, avikaryaha, all have a, which makes them nay samasa. Keeping a aside, the words chedyaha, dayaha, kledyaha, shoshyaha, chalaha, also vyaktaha, chintyaha, vikaryaha, are kurdantaha. Here again, chedyaha, dayaha, kledyaha, shoshyaha, chintyaha, vikaryaha have krut pratyayaha, yat or nyat, affixed to chid, dah, klid, shush, chint, and v plus kru, respectively. Note, krudantaha with krut pratyayaha, yat or nyat, is visheshanam and has karmani or bhave prayoga, the passive aspect, in hiran. Note, chint is dashamaganiya ubhayapadi to think about. V plus kru is panchamaganiya ubhayapadi, ashtamaganiya ubhayapadi va, with V as the upasarga. And V plus kru means to distort. Only kru means karoti, to make, to do. But V plus kru becomes to distort. Chalaha is chal plus ach. Note, chal is prathamaganiya parasmepadi, to tremble. Vyaktaha is V plus ancha or anja plus ta. Ta is the krut pratyaya. Note, ancha prathamaganiya parasmepadi, to solicit, to express. Anja saptamaganiya parasmepadi, to make clear. So, vyaktaha would mean both. What is solicited, what is expressed, or what is made clear. Sthanuhu is stha plus nuhu, has krut pratyaya nu. It becomes nu when affixing to stha. And a word formed by krut pratyaya nu is visheshanam. So sthanuhu is adjective, visheshanam. Steadfast. Chando Vishleshana. Nainam chandanti shastrani. Inti shastraha. Etesham matraha eka dve dve. Nainam dhati pavakaha. Ti pav. Etesham matraha eka dve eka. Nachainam kledayantyapo. Dayantya. Etesham matraha eka dve dve. न शोषयति मारुतः ति मारु एतेषां मात्राः एका द्वे एका देन अच्छेद्यो यमदायो मदायो एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे यमक्लेद्यो शोष्येव च एक्चुअली देयर आर एट लेटर्स हियर यमक्लेद्यो शोष्येव च सो दिस होल लाइन Again, if we look at the 5th, 6th, and 7th letters, shosha e, etesham matraha, dve eka dve. So, this line has a lot of non-conformity. The other lines, nityaha sarvagataha sthanuhu, gata stha, etesham matraha eka dve dve, rachalo yam sanatana, sanata, etesham matraha, Eka, dve, eka. This is Chando Vishleshanam of 2-24. And then, avyakto yamachintyo ya, machintyo, etesham matraha, eka, dve, dve. Mavikaryo yamuchyate, yamuchya, etesham matraha, eka, dve, eka. Tasmadevam viditvainam, viditvai, etesham matraha, eka, dve, dve. नानु शोचि तुमर्हसि तुमर्ह एतेषां मात्राः एका द्वे एका एक्सेप्ट फॉर द नॉन कन्फॉर्मिटी इन द सेकेंड क्वार्टर ऑफ 2-24 इट इज अंडरस्टूड छंद स्वाध्याय नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी द फोर सेंटेंसेस इन 2-23 सीम टू रिफर टू डेंजरस इफेक्ट्स ऑफ फोर ऑफ द फाइव पंचमहाभूतानि शस्त्राणि are made of minerals of prithvi and shastrani, weapons, are dangerous. Pavakaha
इज सेम एज अग्नि और तेजहा फायर इज डेंजरस आपहा वाटर्स आर डेंजरस इफ दे गेट कॉज फ्लड्स मारुतः इज सेम एज वायु इज डेंजरस एस्पेशली when it comes as tornadoes or hurricanes. The four sentences in 223 are the same as the four words achedyah adayah akledyah ashoshyah in 224, but the four sentences in 223 seem to refer to, now when I am seeing four sentences here they are nainam chindashastrani nainam dahati pavakah न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः न छिन्दन्ति इज अच्छेद्य न दहति इज अदायः न क्लेदयन्ति अक्लेद्यः न शोषयति अशोष्यः. सो द फोर सेंटेंसेस इन 223 आर द सेम एज द फोर वर्ड्स अच्छेद्यः अदायः अक्लेद्यः अशोष्यः इन 224, बट द फोर सेंटेंसेस इन 223 सीम टू रिफर टू वेपन्स एंड मिसाइल्स शस्त्राणि एंड अग्न्यस्त्रम पर्जन्यास्त्रम मारुतास्त्रम. बाय दैट टोकन श्लोकः 2-23 हैज द लैंग्वेज विच अ वॉरियर एस्पेशली अर्जुनः वुड रेडिली अंडरस्टैंड. एज अगेंस्ट दिस the four words achedyah adayah akledyah ashoshyah in 2-24 are very general, suggesting that ayam, that is purushah brahma, is achedyah, means he, his minutest form or size also just cannot be pierced or harmed, not even by a pin or a needle. So the four words achedyah adayah अक्लेद्यः अशोष्यः इन 224 आर नॉट रिपीटेटिव ऑफ द फोर सेंटेंसेस इन 2-23. जस्ट नाउ आई रिलेटेड पावकः आपः एंड मारुतः टू अग्न्यस्त्रम पर्जन्यास्त्रम एंड मारुतास्त्रम रिस्पेक्टिवली. सर्टनली द मिसाइल टेक्नोलॉजी वॉज फार मोर एडवांस्ड इन दोज टाइम्स. अ धनुर्धरः should not be taken to mean just one who shoots arrows from a bow. A dhanurdharaha is a missile technologist. There is mention of Shabdavedha in Ramayanam also. Shravanaha got killed because of Shabdavedha's skill of Dasharatha. There are mentions of Pashupatastra, Brahmastra. One really doesn't know what special missiles these were. That somebody had to take a special training to be able to command these astras, these missiles. Basically, astram is a missile. Shastram is a handheld weapon. So, arrow also is a missile. Astram is as plus tram. Not as means to throw, to launch. Shastram is shas plus tram. Not shas means to cut. Trishulam of Shiva seems to be both astram and shastram. Sudarshan Chakram of Vishnu and Krishna is a drone missile which could follow and strike a moving target, a target moving in any direction, a target changing its direction also, and after hitting the target, return to the commander. The event of Shishupala Vadha is the example. Many times I get to think that many Sanskrit words and texts are cores of very advanced science and technologies. The four sentences in 223 hint at command over chatvari mahabhutani in warfare. The word apaha has subantaha only in bahuvachanam. So translation of apaha is waters, plural. Rather liquids. So akledyah or nache enam kledayanti apaha means not just cannot be drenched,
it would mean cannot be dissolved in any solvent. In the phrase na shosheti marutaha, the word marutaha is taddhitam from marut, which itself is mru plus ut, to become evaporated and vanish. By that token, shosheti also means to cause evaporation and to make disappear. We bathe ourselves and clean clothes by first washing, that is by first employing kledayanti apaha, and then drying, that is employing shosheti marutah. Here, ayam, purushaha, brahma, is such that apaha enam na kledayanti and marutah na shosheti. So, ayam purushaha, brahma, is not to be bathed or washed. He is avikarya, cannot be maligned, dirtied. Furthermore, he is akledyaha, ashoshyaha. He is nityaha, sarvagataha, sthanuhu, achalaha, sanatanaha. He is also achintyaha, cannot be thought about. Meaning, you cannot and must not apply your own ideas and imaginations about him. Rather, he is not to be imagined what he is. He is to be experienced what he is. In 2-24 and 2-25, for ayam purushah brahma, there are as many as 12 adjectives. Achedyah, adayah, akledyah, ashoshyah, nityah, sarvagatah, sthanuh, achalah, sanatanah, avyaktah, achintyah, avikarya. Of these, nityah, sarvagatah, sthanuh and sanatanah are affirmative. The rest 8 are negative. It is said that Shrutis, that is Vedaha, Upanishadah, speak about him as neti neti. These 8 negative adjectives are just similar. Is he chedyaha? Neti. Is he daihaha? Neti. Is he kledyaha? Neti. Is he shoshyaha? Neti. Is he chintyaha? Neti. Is he vikaryaha? Neti. Is he chalaha? Neti. Is he vyaktaha? Neti. The singular answer is neti. It is rightly said that Gita is a good summary of the philosophy in Shrutis, that is Vedaha Upanishadaha. Here is an evidence. By using so many adjectives, it seems Sri Krishna is explaining what ayam purushaha brahma is. This is as good as Sri Krishna imparting brahmajnanam. The advice is enam evam viditva, on so knowing him, anushochitum na arhasi. After getting brahmajnanam, how can anybody be lamenting? Lamenting does not befit you. Fight the battle. Sri Krishna does not ascribe all the adjectives to himself, or does not ascribe that all the adjectives have been coined by himself. He just says, Uchyate. It is so said. By whom? Vidvadbhi, Rushibhi, Tattvadarshibhi. So, the credit is given to Vidvamsaha, Rushaya, Tattvadarshina. YouTube has the facility to post comments. But I would urge upon readers to please send comments directly to me to sanskrit2601@gmail.com. Shubham Astu. This is by S.L. Abhyankar, Mumbai, Thursday, May 7th, 2020.